Kóva ñahendu ñaína, guarania reheguáva. La juventud de este tiempo ko'ág̃aguáva he'i ikaiguéko la ne música paraguaya la nde la ne guarania he'i ajépa. Péro upéva ko sapy'ánte ndorekói rupi pe oportunidad ohendúvo ha imba'e oisu'úvo, omokõvo, odiherívo ha upéi ohóvo huguýpe ha ikarakúpe, ikatu hag̃uáicha he'i, Che paraguayo. Con la lengua guaraní, con la guarania, con la polka kyre'ỹme taha'e ha'éva, mamo jahahápe ñane rembi'u, ñande jeroky, péa ha'e identidad. 50 años ja'étaramo de la creación de la guarania, el primer poeta Rigoberto Fontao Mesa, el segundo poeta José Asunción Flores. Ajépa. Ha umívape ohechauka José Asunción Flores mba'épa pe hembiapo pyahu ha oñomoirũvo hikuái iñarandúva purahéi apópe ha iñarandúva ñe'ẽpoty apópe. Upe rire Cien ha doscientos compositores de la guarania jaguerekóma ko ñane retãme, ajépa? El creador omoñepyrũ. Jareko ningo umi ha'e oho va'ekue Rusia-pe orquesta ndive, Bolshoi umíva apytépe ogravávo Paloma de la Paz, taha'e ha'e ambue tuichavéva ipukuvéva nde rendápe aju. Ha justamente este día kay'uhápe ñanemandu'a José Asunción Flores rehe ku isy lecheréra kamby vendeha burro ári Chacarita-pe, ou ha ohóva, ou ha ohóva tye guasu reheve upéi upépe hye imembýpe kuñakarai. José Asunción Flores Chacarita-pe, pe ko'ág̃a oĩháme hína pe Palacio de Gobierno ñemyatyrõ Pe Avenida Costanera-pe, karai Pereira violinista róga kuépe, upépe. Ha upégui oho pe Policía Nacional-pe. José Asunción Flores, upépe oñepyrũ mbegue katumi ha upéi mitãrusu rasamívo omoheñói ãichaguáva purahéi. Ha pe kay'uhápe ojapose peteĩ mandu'a hese. Ku oguerekóva pe hembireko ko'ag̃aite ha oikovéva gueteri cien áño ohupytypotaitéva hína, ña Catalina Bogado, oĩva 19 proyectadas entre Nuestra Señora Independencia, peteĩ maiteimi chupe g̃uarã, oiméramo nañanderechái, nañanerendu hína. Peteĩ maiteimi chupe g̃uarã upéicharamo. Ha Carlos Federico Abente-pe, oiméva ñanderecha hína Buenos Aires-pe, oĩ mandu'a opaite henda rupi. Ha pe ikotýpe hasykatuetehápe José Asunción Flores he'ihápe che ápe ha'e oĩ chendive ko kotýpe. Ha ápe eju, eñeno ha ekemi, he'i chéve. El médico personal de todos los músicos ha ijykereténte Carlos Federico Abente y otros músicos paraguayos. Ñanemandu'ávo águio generación 2001-pe, generación siglo XXI. Iporã ñanemandu'ami ha jaisu'u ñande apysa rupi, ñañami ñane apytu'ũme ha ñane korasõme. Ñande orgulloso va'erã pe ñane mba'évare, ñane guarani, ñane rembi'u, ñane guarania. Justamente aipo ipúva hína rogueruse peẽme. Amoite Luqueguio, Grupo Amistad ne rendápe aju.